الله أكبر، الله أكبر. Нилъеца хал гьабеха, нилъеца цоги гӀадатал ккола, хадуб кӀанцӀун кквезе кинги, кквезе бокьун буго нилъее гъоб. Нилъеда абулеб бугониги, лъикӀаб бакӀалда сверизабе, мисалалъ, гьаб квер кьолеб бакӀ гӀадин бакӀ цоги бакӀалда сверизабун, лъикӀлъи гьабе абаниги, нилъ гьедин чӀун рукӀунаха. Амма гъоб гӀадат абуни нилъер умумузулги бугеб, кидаго букӀараб руччабазул ретӀа-къай. Нилъер росулъ чан чӀужугӀадандай гьидал ретӀа-къаялъ ретӀа-къалей, амма доб рахъалдехун кӀкӀал бахун добахъун ани, гьеб бугеб жо буго, Москвалъ ячӀараги ячӀуна ретӀа-къайги къала рокъо щвараб мехалъ кинаб гьабизеги гьабула. Амма нилъелъ гьеб гьечӀо. Гьанже кьолеб нужее бищун ахӀтӀолезе, бищун къвакӀаразе суал. Щайха доб гӀадат цӀунулареб, щайха гьеб гӀадат цӀунулеб абун. Гьеб мехалъ нужеца нужее жаваб кьеха, Саидун хӀажис нилъее бицинеха бицунеб жо, тӀаде, иншаллагь, гьалъуги дагьаб бицине бокьина, дида бичӀчӀизе кӀолеб батиларо, цо-цо бугьани, гӀадамаца гьабунанигиха, гьабула гьаз, мукӀурлъула гьеб, тола гьаз гӀадат кинабго гьабула, амма суал букӀуна хазул, Саидун хӀажис, иншаллагь, гьалъиги дагьаб баян гьабила нилъее. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, рагӀи буха нилъер имам Саидун хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги ясалги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ЛъикӀ ккана нужеда гьаб нах бахун, гьакъад. Ниж гьабсагӀат бакълъухъа рагӀина чи руго, тӀаса бакълъухъа. Авас гьаб тӀаде щвараб моцӀги баркина нужеда ракӀ-ракӀалъ. Авас гьубеги нилъее гьаб киналго рахӀматал, баркатал чвахина моцӀлъун. Аллагьас нилъер киназего мунагьалги чуриги, лъикӀабщинаб гьубулеб, квешабщинаб телеб тавфикъ кьеги. Аллагьас цӀуниги нилъ дуниял ахираталъул балагь-гӀакъубаялъа, гӀазабалъа. Гьанже гьаб кӀал хьвеялъул цо кӀиго рагӀи абула, Жабиридги бицунеб нужеда гӀемерабха. Гьаб кӀал хьвей лъабго бакьадаб багӀанаха, лъабго бакьадаб категория гӀадамазул багӀана кӀал хьвеялъулха. ГӀамма чиязул кӀал хьвейги багӀана буго, хасал чиязул кӀал хьвейги, хасазда гьоркьосаги хасал чиязул хьвейгиха. Гьанже гӀамма чиязул кӀал хьвей багӀануха, гьадинго, цохӀо квени жоги, къана жоги томуха. Къанаб жо лъимха, лъим сок гьедин жо. Гьанже хаса чиязул кӀал хьана буго кинаниги лугбал хӀарам жоялъа цӀуни. Киналниги лугбал хӀарам жоялъа цӀуни. Мисалалъе, бер хӀарам жо балаялъа цӀуни, мацӀ хӀарам жо бисиялъа цӀуни, цинги квер, бох, хӀарам жо бакӀахъе эналъа, хӀарам жо гьубиялъа цӀуни. Гьедин амха. Гьеб буго хаса чиязул. Хасазулги хасазул кӀал хьвей багӀана буго ракӀалъулго кӀал хьвей, ракӀго хьвейха, кӀал хьвейго ракӀ хьвей, Аллагь тун бакьадаб жо ракӀалъ щвелса. Аллагь тун бакьадаб жо ракӀалъ щвелса. Гьеб жо, гьеб макъаме рикӀкӀаде ишха нилъее. Нилъее щвелеб кӀванаб макъам буго, нилъедаго кӀванабха, нилъедаго щвелев вуле. Гьаб хаса чиязул кӀал. Гьанже ва аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бугелъа, чанго чи вуго жунел кӀал хьвеялъсан ракъиги къочуйги гурого гьеав. Ракъиги къочуйги щвана васе гьаб кӀалалъул, кириги щванаро васе, щибниги жоги щванаро. Гьединав ругӀни бокьун меалъа нилъее, гьелцинги гъов хаса чиязул кӀал гӀаги хьанаан, хӀаракат бахъи хьанаха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьединанго. Гьанже основной суал буго, гӀадатазул суал. ГӀадатазул жо буха гьадинаб жо. Мисалалъе, гьаб шаригӀат бугоха, Аллагьас нилъее лъураб шаригӀат. Гьанже шаригӀаталъул нух лъалев чи, лъалел чагӀи кколаха имамзаби, гӀалимзаби. Гьеб буго гъозул специальностха. Специализироваться гьарула гьале гьаб областалда, шаригӀаталда. Гьанже слесарь вукӀуна, цӀолал устар, махул устар вукӀуна. Гъозул жудорго букӀуна специальность, гъоза лъалеб жо батӀияб букӀуна. Мисалалъе, дие къваригӀанани оградаби, решёткаби гьаризе махул, дун уна цӀолал устарас, гуро, махул устарасухъе уна. Гъоса гьикъула гьадинан кин гьабун лъикӀ, цинги дидаго гьабизе кӀоларо гъоб, гъос гьабула гъоб кинабго. Гьединго гьаб шаргӀалъул ишги гьабизе ккола имамзабацаги гӀалимзабацаги. ГӀадамаца гьаб гьадинан умумуц гьабулеги батана, гьадинан гьабизехъинги буго, гьабизеги бугойин абун данде кколаро. Щай данде кколареб? Щайгурелъул вообще шаригӀат сундуе гӀоло цӀунел жо? Алжаналда лъикӀаб рукъ щвезе гурищ? Ахираталда лъикӀаб рукъ щвезе гурищ? Гьа, гьедин батани, гьабеха шаргӀалда рекъон. А шаргӀалда рекъон кин гьабулеб, имамасда гьикъе. Имамас гьале гьадинги гьадинги гьабизе кколайин абураб мехалъ, данде рахъунге. Дида цо нилъер гьидарил росабалъа цояб росулъ абулеб буго, жодой имамзаби щайила толаре гьидалъаго. Щайгурелъул къватӀиса вачӀарав имамасда лъалеб гьечӀила нилъер гӀадатал, кин зикру бачулеб, об именно бачулеб къагӀида букӀуна гъоба нилъер, цо, нари, цо бакъаналги, цо именно цо цӀалулел жалги, цого-цого киназегоха. Гъодна гъобги лъалев чи щайила толаре? Бихьуари? Гьелда щай ккезе кколеб нилъер шаригӀат? Гъоба мисалалъе зикруйин абураб жо буго, главный жо гьечӀи, ла илагьа иллаллагь абураб жо. Гъоб кинан бачананиги, кинаб бакъаналда бачаниги, чан бачананиги, цинги батӀалъи щиб, макъсуд хӀасуллъулеб букӀарас нахъе. Дица абулебха цинги гъозда, гъодин абураздаха. Нужее бокьун бугищ имам лъезе, нилъерго гьидалъа? Кьеха дихъ кадраби кье. Цо тӀагӀел кье гъол гьаризе. Гъол гьаризе ккеларищ гъол имамзаби, гьечӀеб гъол киса рахъиле? Кьехали, лъимал ритӀехали цӀалулеб бакӀалде. Гьанже гӀадатазул рахъалъан. Гьаб хвел-хобалда хурхарал гӀадатазул рахъалдасанха. ГӀемерисеца абуларищха, устарзабаца гьабулеб букӀана, щай гьанже гьабулареб? Гъоз гьабулеб букӀана гури садакъаги, хайратги, цогидаб жоги, гӀадамазе бикьулебги букӀана. Нилъеца щай бегьулареб? Гьанже щай гьаб хисизабулеб бугеб? Гьелда рекъараб цогидабги. Нилъеда лъазе ккола, кинабниги жоялда жани, шаргӀалда жани, аслуги буго, фаргӀги буго. Аслиял жалха. ФаргӀ ккола гъодасан рикьун унел жал. Гьанже, мисалалъе, чи хвараб мехалъ, аслу ккола нилъер щиб? Гъов чи чуриги, гъосда мусру байги, жаназа как байги, вукъиги. Ункъо аслу буго, гьечӀищха? ХутӀаращин жо фуругӀал руго, гъодаса рикьун унел жал. ФуругӀал. Гъоб ккола садакъа гӀадинаб, искъат гӀадинаб, цогидал гьагъадинал жалха. Гьанже гъол фуругӀал заман бихьун хисизеги бегьула. Заман бихьун. Доб заманалъ нилъер чӀахӀиял чагӀаца гьабулеб букӀана садакъа, кинаб заман букӀун? Ракъи къеч бугеб заман букӀун. Ресукълъи бугеб заман букӀун. Гьеб заман садакъаги щолеб букӀана гӀадамазе. Гъозие щвараб мехалъ кириги щолеб букӀана гъолъул, хварасеги пайда букӀана. Гьанже мисалалъе нужее буго суал гьадинаб. ГьабсагӀат муфти кӀудиявги къуддиса сирругьу нижеда абулеб буго гьав гӀадатал лъугӀизарейин абун. Дунги, гьав Жабирги, цогидалги. Нужееги, нужер хваразеги квешлъи бокьарал чагӀийищ, яги лъикӀлъи бокьарал чагӀийищ? ЛъикӀлъи бокьиларищха нижее, щайгурелъул, нижеца нужеда бицунеб жо шаригӀат. ШаригӀаталдалъун щив вачӀун вугев? МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀун вугев. Гъосул хӀакъалъ Аллагьас гӀазза ва жаллас щиб хъвалеб Къуръаналда? Дица мун витӀичӀо рахӀматлъун гурого. РахӀмат бокьун буго киназего букӀине. Хабалъги рахӀмат букӀине, чӀагоги рахӀмат букӀине. Ва къабул гьабехалеб абулеб жо. Ккун гӀадаталгун чӀечӀогун. Ва гьабеха садакъа, но гьабе щолеб къагӀида гьабе. ГӀадаталда рекъон гьабуге, щолеб бакӀалде кье. Гьикъе гъолеб фонд «Инсаналъул» вуго Сайфул Къади, гьанив росулъ ватила представитель. Киб хӀажатлъи бугеб, киб рукъ биххун ун бугеб, киб рукъ бухӀун бугеб, Киб бугеб чара-дарман къотӀараб хӀал гӀадамазул? Гьабехъали гъодинал рахъалдехун, гьабехъали садакъаги жоги. Неужели-ха нужеда бицизе кколеб гъоб садакъа щолеб бакӀ цӀикӀкӀун? Садакъатун жарият букӀунеб хӀал гьабе. Нилъ хун хадуги нилъее пайда унеб. Цоги гӀадатлъун билълъун буго нилъер гӀадамазул нахъе гӀарац цӀунун. Хвараб мехалъ хадуб бикьизейила. Гьеб жо цо жагьиллъиялъ бугин абунани квешги бихьила нужедаха. ХӀакъикъаталда жагьиллъи бугоха гьеб жо. Вагь, чӀаго вукӀадго, дуца кьураб гӀадинаб жо щиб букӀине? Мун хванагури, дуца гьагъаб нахъе цӀунан рагӀарцул лъабил бутӀа буго дуе бугеб жо. ХутӀараб буго ирсилазул гӀарац. Ирсилаца бокьараб гьабила гъода. Гъоз разилъизеги разилъичӀого дуда хадув садакъа гьабунани, гъоб хӀарамаб садакъа ккелаха. ХӀарам, садакъаги хӀарамабги. Гьеб кӀиго рагӀи, цое-цоегун даже вообще рекъолецин гьечӀо. Садакъа хӀарамаб. Гьединаб жо кколаха гъоб. Ургъихъали нужго. Бокьун батани садакъа гьабизе, щолеб хӀалалъ, нуж хун хадуги кири хъвалеб хӀалалъ. Гьабеха чӀаго рукӀадго, нужедаго берцин бихьараб бакӀазде. Мажгитал киналго ран лъугӀунищ ругел, мадрасаби ран лъугӀунищ ругел? Цинги кьоял нухал гьаризейищ гьечӀел? Цогидаб гӀадамазе гӀамма пайда букӀунеб бакӀалищ гьечӀел? Цинги гӀемер гӀадамал руго ракъиялда, къечалда рукӀунел, ресукълъиялда ругел. ЦӀехехъали гьединал гӀадамал. Киназего пакеталги гьарун, рес бугесеги гьечӀесеги рокъоб кладовка цӀун продукта бугезеги, цинги холодильник цӀун продукта бугезеги щибизего пакет кьолеб? Гъоб жо иш садакъа? Кьехъали гъосиеги жоги кьолеб букӀараб жо бакӀаризеги бакӀарун цо рес гьечӀо чиясе кьехъали гъоб гӀарац. Щолеб хӀал гьабе гъоб садакъадул. Гьеб жо буго нижеца маххулеб жо. Цоги нижедаги абураб жо буго, мискин чиясул рокъоса цо гъурущ унареб хӀал гьабе. Мискин чиясул рокъоса. Гъов мискин чияс гъоб гьабизе кканани, бечедасги тезе ккола гъоб. Щайгурелъул бечедас гьабураб мехалъ, цо чияс гьабураб жо гьабизе лъугьуна цоги чиги. Лъугьунарищха? Лъугьуна. Гьеб цинги бечедасаги гьукъула буго гьабизе. Бечедасги гьабуге. Ва. ГӀелахъали гьабщина заманалъ гӀадатал, гӀадатал, гӀадаталинги абун, ва нилъеда, мисалалъе, цоги цо балай хӀинкъараб жо бугеб, гьеб гӀадатазда жаниб бугеб хӀинкъараб жо. Гьабулев вуго, мисалалъе, цо чи хвараб бакӀалда садакъа гьабулев гьечӀищха? Гъов хварав чи гӀолохъанав вуго, мисалалъе, гӀолохъанго хварав чи вуго, гъосул руго гӀисинал лъимал хутӀун рокъор. Гъоб хутӀараб гъосул тарика, гъоб садакъаде бикьулеб бугеб гьабсагӀат, хвезабулеб бугеб. Гъоб тарикат, гьагъаб гӀарац, лъил хӀакъ? Ятимзабазул хӀакъ, ятимзабазул, бесдалазул. Я гъарин, бесдалазул цо гъурущ кванарав чи, Аллагьас Къуръаналда абулеб, гьев чи вуго жиндир чохьони цӀа кваналев чи, жужахӀалъул цӀа. ХӀисаб гьабехъали нужеца гьеб жоялъул. ГӀемер букӀунелъулха гьединаб ситуация. РачӀинеги рачӀун спокойно кванавани гьагъадинаб рокъоха. Ургъизецин ургъичӀогун. Гьеле бихьулеб бугин нужеда Жабирица абулеб букӀараб жо. Нилъеда ккола гъоб гӀадатал гьарулел мехалъ, шаргӀалда рекъон ругин. Амма гъоб гӀадатал квешал рукӀинебе, квешлъи букӀинебе гьал гӀадатазда жаниб, нилъеда лъачӀогун. ШаригӀаталъул цӀадирабаздаги лъун, борцун, гьеб мехалъ гьабе гьабулеб жо. Имамасдаги гьикъе, гьанже дица щиб гьабилеб? Гьаб кинан гьабун лъикӀ? Имамасда лъала гьабизе къагӀида. Гьасда лъалеб гьечӀони, гьас дида гьикъила, дида лъалеб гьечӀони, дица цогидазда чӀахӀиязда гьикъила. Заман щун буго хъали лъугӀизабизе. Жакъа гъоба тӀаса бакълъухъ бачӀунеб буго суал гьадинаб. Щайила гьал гӀадатал киса-кирего Дагъистандаги гьарулелъулилаха гьал, даргинацаги, лезгияцаги, лакацаги, лъарагӀацаги, кинацаго гьарулила, гьаб именно магӀарулъиялда гьаниса гӀебеде гьал къотӀизариялъул магӀна щибила кколеб? Дица абулеб буго, гьагъаб жо, гьагъаб ситуация рохизе ккараб жо бугин. Гьелъул магӀна кколин, магӀарулал, магӀаруллъи, уже гьеб даражаялда рахун ругин. ГӀадаталги жалги къотӀизе гьарулеб даражаялда рахун ругин. Гъол лезгиялги, цогидалги, цогидалги, жеги как бавари чаза гӀадатал тейин абун кин абилеб? Как бавари чагӀазда. Гъол жеги рахун гьечӀо гъол уровеналде. Нилъ рахун руго. ХӀакъикъаталда, как балиги гӀемер киналго руго, кӀал кколиги киналго руго. Дида кколеб буго хайдинан бугинан. Цинги тӀарикъаталдаги руго гӀемерисел. Гьанже гьелаха. Гьале муфти КӀудияс, къуддиса сирругьу, абун буго, гьале гьаб тӀамачалда рекъон вукъе дун, лъазе гьабун буго гӀагарлъиялда. Гьале гьаб тӀамач буго нужехъе Жабирицаги босун бачӀараб, цогидасаги босун бачӀараб нужее цӀалулеб тӀамач. Дун гьале гьаб кагътида хъвараб жоялда рекъон вукъе. Лъазе гьабун буго муфти КӀудияс, къуддиса сирругьу. ГӀелари? Нилъее. ГӀола хали, гьеб жо гӀола нилъее. Гьединан гьабе нужецаги васият. Дун вукъе гьале гьагъаб имамасухъе бачӀараб кагъаталда рекъон. КъваригӀун гьечӀо дие гьал пакеталги гьарулел гӀадаталда рекъон цогидал-цогидал жоги. Гьеб бугоха хвел-хобалда хурхарал гӀадатал, ригьиналда хурхарал. Гьез цӀакъго-цӀакъ чара хвезабула. ГӀолохъаби 25-30 сон базегӀан хутӀула хъизан гьабизе кӀоларогун. Магьариде лъолеб жо гуро гьанже чумаданал кӀодолъиялъ, кӀодо гьаризе ккеялъ. Гъоза жанир лъолеб жо гӀемер гьабизе ккеялъ. Гьел гӀадаталги къотӀизаризе ккола. ГьаричӀони щиб букӀин бицин дица нужеда. ГьаричӀони гьагъав гӀолохъанчи 18 сон барамал хъизан гьабизе ресги букӀун, 25 сон базегӀан, 30 сон базегӀан хутӀарав. Гьагъас гьабурабщинаб зинаялъулги, зина гури батӀияб хӀарам жоялъул нужеца кьел жаваб. Ясазул умумуцаха. Яс кьечӀони гьагъасе, яги руччабазеги отдельно бицизе буго гьаб темаха. Гьез кьела гьезул жаваб, амма кьезе кӀолароха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «Нужехъе вачӀанани, нуж жиндир диналдаги, нуж жиндир тӀабигӀат-гӀамалалдаги разияв чи, нужеца гьесие яс кье, кьечӀонани пасалъи букӀине буго дуниялалда». Пасалъи бихьулари, дица нужее бицила кинаб пасалъи букӀараб. ГьабсагӀат Сириялда нужеда бихьулеб бугури щиб бугеб? Сириялда цӀалулев вукӀана дун кӀиго соналъ. Доб бакӀалда хъизан гьабизе рес гьечӀогун, магьари багьа гьабиялъ, однополые отношения байбихьана. Дидаго беразда рихьулаан, вохъана васал, дандеги чӀван, кӀутӀбузда убач гьабулеб сазул. Сириялда, гӀараб хӀукуматалда. Гьеле пасалъи, гьале пасалъи, гьабсагӀат бугеб пасалъи. Гьелдасалъидал хъугъу бачӀунеб. Я гъарин, лъица жаваб кьезе бугеб гъолъул? 40 сон базегӀан Сириялдаса чиясда кӀолароан хъизан гьабизе. 40 сон базегӀан гӀарац данде гьабулаан гъав чияс. Цо чияс бицулеб бугила, цо дарсал кьолев чияс, гӀодулаго бицулеб бугила гъов чиясха. Жинца гьале 40 сон базегӀан данде гьабунила боцӀи хъизан гьабизе. Гьанже гӀунил ккараб мехалъ, эменги унтун, операцияги гьабизе ккун, анила жиндир гъов кинав гӀарац. ХутӀанила жив чӀужу гьечӀо гӀумруялъ. ХӀисаб гьабе. Гьеле гьединаб жо бугоха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб гьечӀо гури гъоба, нужехъе вачӀараб мехалъ цо чи, дур яс бокьина дие ячининги абун, нужеца гъосда гьикъе, дур рукъ бугищ, дур хӀалтӀи бугищ, кигӀан зарплата бугеб, щиб дур бугеб, щиб дуда кьезе кӀолеб. Кинабниги жо ризкъи Аллагьасул хъван буго эбелалъул ургьиб ругеб мехалъго. Щивав чиясе гъоб щола кида къадгӀаги, кида щунги. Ракъунги хутӀуларо цогӀаги чи, нилъеда бихьулеб буго. Аллагьас гьанже нилъее хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизабеги, бищунго главный жо гьеб буго. Цинги батӀуладаса рикӀкӀаде гьареги Аллагьас нилъха. Цинги хутӀараб. Гьанже устар цебе Новая Рада ккун букӀана, цо кӀудияв чи жохун, гьелъул вас вукӀана Москваялда. И гьей хабар лъечӀо, бакъатӀани как цебе хъвана хавай, гьей нахизе къоялъ сагӀат 7-да гурони хабар лъечӀо. Радаса. Къаси гъол рачӀана сагӀат 9-да, 10-да рачӀана Москваса. Гьелъул васигаталда хъван букӀанайила, жидер лъималазда жий рокъоса къватӀие ячинилги абун, гьел лъимал рачӀизегӀан хутӀана гьечӀо жо, гьанин хабар лъечӀого. Гьелъул щиб абил? Астагъфируллагь. Гъоб нилъ хвараб мехалъ, ха, гъоб нилъ ракьудасан лъугьарал ругелъулха, ракьудаса рижарал. Гъоб хвараб мехалъ черх кутакалда гьардолеб буго гъобе жанибе ракьулъеха. Ракьулъе хехго кьечӀони, гӀазаб букӀунеб буго черхалъе кутакаб. Кутакаб гӀазабха, бицун бажарулеб гӀазаб гуро гъоб ракьулъе инегӀан. Гьагъаб гӀазаб бугоха, Гьеб гӀазабалда тезе бегьили васият бугиланги абун. Бегьуларо. Гъоб, гьелъиеха рукӀуни имамзаби, гъозда гьикъизе ккола, ле, гьадинан хъван вай чӀужугӀаданалъ, щиб гьабизе кколеб? Гъоз абизе ккелароани, ле, хехго рукъизе ккола, хехго юкъе гьей гӀадан, бегьуларо тезе. Гьединго гъоб, цогидаб гъоб садакъаялъул жо бугунани, васияталда хъванха, садакъа гьабе, гьабги гьабе, добги гьабе, гӀадатазе рекъон жо гьабейин абун хъван бугунани, гъобги ихтияр буго васиясе, гъоб васият тӀубазе гьабулев чиясе ихтияр буго, цӀикӀкӀун пайда бугеб бакӀалде гъоб гӀарац буссинабизе, пакетазе буссинабичӀогун. Гъосие ихтияр буго шаргӀалъ, гьагъаб васияталда рекъечӀого гьабизе. Гьебги лъазе ккола нужеда. Даже васияталда лъицагӀаги хъван гьечӀонаниги, гьедин гьабизе бегьула. Щайгурелъул гъов чиясда хвезеги хун гъосда бихьиялъ, гъосие пайда щолей гьечӀолъи. Гъос жинцаго абилаанила гъов васиясда, дуца гьедин гьабуге, гьадин гьабин абун. Гьединан Ибну ХӀажарица хъвалеб буго тӀехьалда. Сираждин, масала, гъов чияс жив хвараб мехалъ гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьабги гьабейин абун, гъов васияталда бихьизабун бугони, гъоб тӀубачӀого гӀолебищ? Дица гьабсагӀат бицана гури. Васияталда хъван бугонаниги, гъоб васиясе ихтияр буго батӀияб куцалъ гьабизе, васие пайдаяб куцалъ гьабизе. Мисалалъе, цояс сурат чӀвайин хъван буго заниялда тӀад. Сурат чӀвазе кколей гъосул заниялда? Кколароха. Яги мраморалъул гьабейин хъван буго зани. Яги цогидал гьелда рекъарабха. Гъодинащинаб жо тӀуразе гьаризе тӀада гьечӀо. ТӀуразе гьарила цогидал рахъ. Мисал, искъат гьабейин абун батани, искъат гьабиларищха? Васие пайда бугелъул гъолъул, искъаталъул. Гьединан руго, гьикъе, гьудулзаби, гьале гьадинан, гьасги гьудосги гӀадинан гьикъе. Гьикъизеги гьикъун гьабе гьабулеб жо. Гьа. Ага. Гьале бихьулеби, гьале пример, мисал нужее, гьале. Гьадин чӀола. Им обязательно гӀакайищ хвезе кколеб гъов хӀатӀар чазе? Бихьулеб буги? Хъоге. Хъоге. Гъози чедги хӀанги бачӀа гъобе. Кваназаре, кваназаре. Ну, ятимзабазул хасго боцӀи бугунани, гъол чагӀазе гьагъа бакӀада гӀодо чӀун хвей лъикӀаб буго гъози гъов жо кваналаса. Гьабеха, гьедин гьабе. ГӀака хъоге, гьудулзаби, гӀака хъоге. Те, гӀела. О, ца гурхӀизе бегьула хӀайваназда уже. Къасимахалъ хварав чи бегьула хабалъ лъезе условияби ругунани, гъолъие. Нилъер заманалъ гьечӀищха прожекторалги жалги речӀчӀизабизе бегьула. Гьелъул щибгӀаги проблема бугеб жо гуро. Карагьатаб гьеб рахъалдаса цо радал рукъизе тезеги бегьула, цо санагӀалъи гьечӀони. Гьа. Гъоб васигат, гъов, цинги гъов, нилъер цинги муфтияс бихьизабураб къагӀидаялъ гьабин тӀадкъан бугила дибирзабазейин. Гъов, гъодин бугунани, масала, цинги гъов васигат бачӀун гъоли. Гьа, гӀоларо, гӀоларо. Васият хъвазе ккола. Хасаб жоги букӀине бегьулелъул васияталда. Хасаб суалги рукӀунелъул щивав чиясе жиндиего бокьарав. Цинги васигат хъвалеб буго, дибирас дандги бан хъван лъикӀаха гуричӀо. Гъоб форма буго гъолъул цӀезабураб васияталъул. Гъоб формаги босила тӀаде бокьараб жубалаха, нужего гьединан хъвалаха. Например, дир буго цо вопрос. Например, дун вуго васигаталда. БакӀалда гъоба гъос хъван буго жив, гьанже гьезегӀан букӀараб гьаб умумузул гӀадаталда вукъинан. Гъосул гъов вукъизе гӀураб боцӀиги буго. Нахъе гъо варисзабазе хутӀарабги буго. БичӀчӀана. А щиб хъвеца гъосда гьабизе кколеб дица жаваб? 100 батани, 200 батаниги, маслихӀат бихьараб бакӀалде кье садакъа. Щибизехъа цебе гъосул васигат хвалеб бугеб? Ва. Гуро, вопрос был прямой. Васият гьабулеб жо букӀунелъул, мисалалъе, гьав пуланав чияс гьадагӀанас жо кьейин абун, бихьизабизе бегьула гъос гъоба. Пуланав чияс гьадагӀанас жо кье, цинги пуланав чияс гьадагӀанас жо кье, гъоб одна третьяласа бегьула гъоб тӀубазабизе, гьагъаб васият. Например, гьанже, например, дуца хьихьараб дур гӀемераб боцӀи буго, анчӀго-анцӀго хӀайван бугони, гьагъал бесдал лъималазул эмен хвана гӀолохъанчи. Оба, например, дир боцӀи бугонани, дица бегьилищ, гъол тӀаде рачӀа чи кваназе зоба, цо жо хъвезе зоба, дир рес бугони, дир чӀучӀ-кӀвацӀ хӀайванги бугони, гъози буссинабизе гъоб кирида хилан. Гъоб бегьулищ гъоб? Посторонний чияс гуш бицараб? Оха, дир, ну, например, посторонний чи гъов, гӀолохъанчи хвараб, гъоба гъози цо жо хъвезе дица бегьулищ дир гурахъасан, гъози, гъози цо рес гьечӀо бугищ гъози? Оха, гъоси зарал ккечӀоха. Ну, чӀаго дуца абичӀха, чӀаго кьура жо щолилан. Гъоб хӀисабалда абулесха. Бегьулищ гъовла? Гьанже гьечӀей, гӀадат гьукъараб мал, бавайзе руго батӀи-батӀияв нухал, дурасахъун, гьанисахъун. Гьабуге, хъоге, всё равно хъоге. Бегьуларо. Машалла, лъикӀ буго, гьединаб суал кьей лъикӀ буго. Хвезе гьавураб мехалда, гьаб хутӀар боцӀи чӀищ? Гьаб бичӀчӀо, гьаб кибе кьолеб гъо? Варисзабазе. Варисаби щал кколел? Лъимал. Лъимал ратичӀони, вацал. Цоги чагӀи кьечӀого, гьагъаб кинаб тезе ккола лъималазда. Унха, унха. Прямо на снегу. Гъоба цоги рукӀунелъулха, мисал, хӀакъав рукӀуна. Аллагьасда хурхараб хӀакъав тӀуразаризе кколцин. Гъов чияс хӀеж гьабизе рес букӀани гъосул чӀаго вукӀадго. БукӀана, гьабичӀо. Значит, хӀежалде тӀезе ккола цо чи гъосдасан хӀеж гьабизе. Кьезе ккола гӀарац. Закат кьезе кколеб букӀани гъос чӀаго вукӀадго. Кьезе кколеб букӀана, кьун гьечӀищ? ГьечӀо. Кьезе ккола, кьезе кколеб букӀараб къадар закаталъул. Гьагъал хӀакъал тӀуразарула. Хадуцинги налъаби тӀуразарула гӀадамазда кьезе ругел. Гьагъадина порядок букӀун гъолъул. Сиражин бичӀчӀо цо вопрос. Гьанже гьав чияс кьураб суал тӀасан бичӀчӀулеб чӀида. Ну, гьукъана хварав чиясул бакӀалда щиб гьабулечӀо. Гьанже гьав чияс садакъаялъе гьагъал рукъалъ гӀадамалги кваназарулел руго гьагъал жо хъун, тӀаде рачӀаралги кваназарулел руго гъозе, садакъа щай гъос гьабизе бегьуларо гьеб бакӀалда. Гъоб хабада холеб буго гъосго. Рокъоб гьабе, гьан батичӀони рокъоб. Рокъоб гьан батичӀони, гьединан чисто лъикӀлъи гьабизе бокьун батани, гъоб лъазеги течӀо хъун букӀин. Гьан букӀана хади, хале нужее кколинги ан бачӀо гъобе. Нужеца нухал ралагьуги главный жо. Гьеб бакӀалда мисалалъе гъов чияс нух балагьун гуреб, гьадинго жиндиего лъикӀлъи гьабизе бокьун гьабулеб батани, батӀияб жо буго. А гьаб гӀадатал нахъеги тӀадруссин нух балагьулев чи ватани, гьеб уже бегьилищха? Масала, дир цинги чи рокъов хвараб заман дихъе рачӀана зигар хадама. Ничагосе рачӀуна, Темиргъосе рачӀуна, кисеги гӀагарлъи буго, гьудул-гьалмагълъи буго. Дир бакӀалда гъо кваназаризе лъицаниги ахӀулеги гьечӀо. О гӀадамал. Оз балеб буго лъабго къо, анкьго къо. О цебе жо лъезейин амчӀун беру. Цинги гъов дица кьечӀонини, гӀадамацаги кваназечӀонини гъов кӀал кунищ вукӀине анкьиса? Цоин абунани, гьеб тагӀзияталъулги бугелъулха, муфтияталъул, идараялъул бахъараб хӀукму. ТагӀзияталъулги буго. Гьел тагӀзияталъ рачӀарал гӀадамал, зигаралъ рачӀарал гӀадамал, зигараги гьабун, тӀадруссун айин абун буго. ГӀемер заман чӀечӀогун. ГӀемер заман. Не, кваназе ккелаха, амма цо чияс тӀаде босехали, мадугьалас тӀаде босичӀони щибха гьабилеб? Дида лъаларо. Мадугьалас тӀаде босе кколаха хӀакъикъаталда гьеб жо. Бугоха, гӀагарлъи багӀана щивав чиясул. Гьанже квер кьолеб бакӀ буго, къайи лъикӀ гьанже. Квер кьолеб бакӀ буго гьанже, гьелъул проблема букӀина гьанже, тӀолаб кинаб букӀина. Гьалеха. Гьанже гьеб квер кьолеб бакӀ буго, гьелъул къайи лъикӀ гьанже, квер кьолеб бугелъул гьабалда гьанже. Цо чи бачӀун батӀа жо лъуна, чай къана, гьелъул къайи лъикӀ гьанже. Гьев ван цеве ар суал. Гьанже гьелъул тӀасун гьелъез квер кьолеб бакӀ буго, гьелъул жо къайи лъикӀ букӀинаро. Гьалеха. Гьалъ тӀолаб кинаб жо квер кьолеб. Гьаниб буго, цо жо бицелисан нужеда. Гьаб чиясда, мисалалъе, ккола тӀоцебе, гьаб шаргӀалъул жо тӀубазабизе кӀоларо дида. Ва гьаб жо захӀматаб жо буго. Амма бокьанани гьечӀи, гъолъие нухал ралагьани, Аллагьас нухалги ратизарула. Нужеца нухал ралагье, нужеца шаргӀалда нахърилълъине. Нухал ралагье. КӀоларинги абун чӀоге сразуго. Нахъ къан чӀоге. Нет, кӀола, гьабизе щай кӀолареб гьабунани, абун, гьужуги гурун цере анани, кӀола гъоб, Аллагьас рагьула гъолъие нухал. Хадубги гьав, нижер жамагӀаталъул гӀадамалги рекӀеде ратизе. Дица абила, дун вукӀана бакълъухъ. Масала, цо гӀагарав чи вукӀана дова. Бакълъухъ вугеб мехалда дицаги цо лъабго иш баяб анкьиш бана цебе-цебе. Цо бакӀалда цо букӀуна список. Радалиса гьаб пуланав чиясухъе, къаде гьаб пуланав чиясухъе, къасде гьаб пуланав чиясухъе. Гъодин рачула дос кваназе, гъо чазе риччачӀого, гъо чи хвараб гъо, Машалла. Къарикь ккараб риччачӀого. Гъодин гьабизе ккола гъо. ХӀакъикъаталда гъодин лъикӀаги буго. Бихьулеб буги, нух батулеб бугури балагьанани. Гъоз гъоб щай гъодин балагьара нух? Щай гурехул? Элеха, лъугьанаха цинги. Цебе букӀанаха, гьанже. Гьанже вопрос решать рес бунесе. Цо буго, ахиралда абизе жо буго, хварав чияс, цо чи хвараб мехалъ, нилъеда тӀаде къварилъи бачӀуна, рекӀее къварилъи букӀуна. Гъоб къварилъи дагьаги цӀакъ къварид гьабуге, гьагъав расходалги гьариялдалъун. БукӀунаро гъоб рес киназулго. БукӀунаро. Къварид гьабуге дагьаги цӀакъ гъоб жо. Гъов чияс наоборот, гъоб зигарат щай рачӀуна гӀадамал гъуре? Зигарат рачӀуна гъосул цо дагьаб рекӀее рахӀат ккезе букӀине, тӀаса нагрузка бахъизе букӀине. Хадуцинги бащда лъагӀелалъги гъоб налъи бецӀизе ккараб мехалъ, гъосул щиб нагрузка тӀаса ине? Гьелцинги бечедацаги гьабуге гъоб. Бечедацаги гьабуге, мискинзабацаги гьабулеб букӀун гъосда релълъун. ГӀумру гӀуцӀизе къанун, къваригӀараб бицана, русулалги ритӀана. Чанги батӀияб заман, батӀи-батӀияб халкъал, кьер-кьераб къагӀидаялъ сардана дуниял. Дин малъулел русулал гӀин баларелги, батӀи-батӀияб хьвади букӀана халкъалъулги. ГьечӀелъуса ратана, гьечӀел гӀадин тӀагӀана, тӀад руссин гьечӀеб нухда сапаралъ гьел къокъана. Къварилъугун цо-цоял, рохел-рахӀматгун цоял, бесен гурони нахъе течӀого къокъана гьел. Гьединго умумулги Аллагьасде мутӀигӀлъун, ялъуни гӀасиялъун гьелги цереса ана. Ана гӀемераб заман, замана ахирлъана, ахир заманаялъул аварагги вахана. Аллагьасе рес буго, гӀаламалъулго тӀокӀав ТӀагьаясул умматлъун ниж ратизе гьарурав ХӀабибуллагь МухӀаммад, хӀакъав Бичасул Расул, исламияб дин босун нижехъе витӀаралъухъ. ТӀолабго гьаб махлукъат, бахчарабгин тӀатараб, кӀудиябгин гьитӀинаб, лъалебги лъаларебги, зобал ракьал гӀаршгин ккун киналго мавжудатал, жиндие гӀоло рижарав Расуласда цӀоб лъеги. Хадубги Аллагьасе лъугӀи гьечӀеб рес буго, Расулуллагьасул испурсарав васал кьурав, гьасул суннат шаригӀат бацӀцӀадго динал ислам дуниял паналъизегӀан цӀунел цӀваби кьурав. Цере аралщиназул анищазул хьвадичӀел, макьилъ цере тӀамичӀел, лъавудаги рихьичӀел, кӀудиял рикӀкӀен гьечӀел, гӀадад-хӀасру лъаларел нигӀматалгун рахӀматал гьаб умматалъе щвана. Гьел нигӀматазул тӀокӀал жавгьаралъун жал ругел, жидер къимат борхарал цӀваби ккола гӀалимал. Аварагасул ралъдалъ хӀакъгун лъидаралщинал, лъай-гӀакълу бугелщинал ккола гьесул ирсилал. Гьел цоцахъе кьолаго ясалъ гӀадинан цӀунун, цӀунана динул ислам гьаб нилъехъе щвезегӀан. Рахана гьел гӀелмудул щобде гьесул нухги ккун, нахъа ругел гӀелазе кунчӀана цӀваби гӀадин. РакӀчӀегӀерал тушбабаз гьарулел гьужумазул цӀадала цере чӀана, диналда хвазе течӀо Аллагьасул тушбаби, къосараб гӀасияб къам гӀемераб гӀитӀалъул тӀун гӀагада къазе течӀо. Щибаб гӀасру хисигун чӀунтилеб дин къачӀалев мужадид кьуна Бичас аварагас бицахъе. Гьез бакараб канлъиялъ бецӀлъаби инаруна, бецӀана кӀалги хъамун гӀелмудул нур нагьана. Ислам тӀагӀинабизе лъугьарал капурзабаз гӀемераб яхӀ бахъана гӀалимзаби чӀаразе. ЧӀегӀераб накӀкӀал риун бакъ бакулебго гӀадин, гвангъана динул ислам муршидазул баркаталъ. Дуниялго урхарал имамзабаз, гӀалимаз, гӀелму батӀин камилал киналго муршидзабаз, камилаб иманалъул муъминзабаз, бахӀарзаз, бахӀарчиго цӀунана Дагъистаналда ислам. ГӀурусазул пашаяс ислам чӀинтӀулеб мехалъ, гьезда мехир бачарав Гъази МухӀаммад Шамил. Шимали Кавказалда гавурал гьучулелъул гучал сагарлъунлъизе цересан эхетана. Гьез жидер рухӀал чурхдул кинабго буголъи баччана наслабазе дин цӀунизе гӀололъун. ГӀажаибго захӀматаб къисмат баччана гъуждуз, гъарачагӀаз чороклъи чализе гурун тӀаде. Гьереси шайихалгун мунафикъал цоцахъаз пасалъи бикьулелъул тӀерсизе течӀев устар, исламияб диналъул бацӀцӀалъи лъазабурав муршид ХӀасанул КъахӀи къурбанлъана дин цӀунун. Дуниялалъулго унти, ахирал саназул рак, демократиялда нахъ халкъулчилеб заманалъ, иман, ислам, яхӀ-намус, гӀаданлъи тӀагӀиналъул тӀупан тӀолеб мехалъги устарзабазул кумек. Кинабго чороклъидул гӀоло чвахулеб гӀужалъ бусурбаби цӀунарав бахӀарчи СагӀид устар, атеистазул накӀкӀалъ вагьабиязул буран, халкъалде захӀмалъидал тӀаса босарав варис. Замана ахирлъидал, иманги загӀиплъидал, питнабиги цӀинкӀидал, къосинги тӀибитӀиндал, тӀолалго жавгьарал тӀагӀиналъул тӀагӀуналъ халкъ гьалабулелъул хвасар гьабурав инсан. Инсанияталда жаниб жибгӀан къабихӀаб къокъа жеги бакичӀин абун гӀалимзабаз абураб, бидулаб ахӀиялъе кьучӀ лъураб вагьабият, кьучӀасаго гьереси гьабун баян гьабурав. 70 сон жагьиллъиялда араб бусурман халкъалъул лъай цӀикӀкӀарав мугӀалим, гӀалам чӀвалел унтаби Дагъистаналде щведал, щвалде щвараб тохлъулъи жинца хӀалтӀизабурав. ХӀабибуллагьил варис, хӀакъав муршидул камил, камалатал бегьарав устар СагӀид-афанди, ракӀал чӀаго гьарулеб, магӀул хӀаят жиб кколеб, нурабияб фазалъул ралъадун загьирлъарав. Дуниялго бухӀулеб рагъул ккор бокьичӀого, Чачаналъ букӀаралъул бухӀуги хатӀичӀого, Халикъас цӀадул бакьулъ Халил Ибрагьим гӀадин, цӀунана гьаб Дагъистан къутӀбу сабабалъе ккун. Сверухъ рагъалги рокьун, Дагъистанги гьусизе кӀварабщинаб гьабуна исламиял тушбабаз. Мадугьалзаби ругин, бусурбаби ругилан, чачаназе кумекалъ рахъине хӀажат бугин. Гьениб гъазават бугин, гьезги гьабунин кумек, имам Шамилил заман кӀочене бегьиларин, гӀемерал хӀилабигун, хӀилаби ва макраби ургъана Дагъистанги чӀунтизабизе гӀоло. Гьел тушбабазда божун соял хӀадурлъулелъул, цогидаз вагьабияз жигьадин гуккулелъул, цо-цоял шаквасазда ургъалазулъе ккедал, киналъего баянаб шархӀ гьабурав муфассир. Миллатчиялъулъ рагъериялъе гӀоло гьабулеб жо гъазават букӀунарилан абун, ялъуни тӀалъиялъе яги хъулухъалъейин гьабулеб рагъ-питнагун балагь букӀин бицана. Гьалаклъулел лъалаго кьурдаса гъоркье кӀанцӀи ахӀмакълъи кколеблъиги бичӀчӀизабун кӀалъана. Дол саназ ислам цӀунун Шамилица гьабулеб букӀараб гӀадаб жигьад гуроян баян кьуна. Бусурбабиги гъурун гъазават гьабуларин, гьадулецин халкъалъул гӀодобуссинабуна, питна цӀикӀкӀинабизе кумек хӀарамабилан хӀикматаб калам гьабун фатва загьир гьабуна. Жиндир рагӀигун къадру бишас борхичӀебани, халкъалъесул рагӀуда гӀин бай щакаб букӀана. КӀудияб макъамалъул баракат гуребани, питна-балагьазул цӀад нахъчӀвалароан халкъалъ. Гьабгощинаб халкъалъул лъикӀазулги квешазул къисматалъе рахӀматлъун сабаблъана гьев муршид. Гьесда рокьи бугебги гьев рихаралщиналги гӀанкӀуялъ кӀанчӀи гӀадин цӀунана халифаяс. Гьесул бацӀцӀадаб гӀакълу, камилаб гӀелму-батӀин, гӀадан хӀайран гьавулеб фирасатал нахъгӀунтӀи, нахъегӀанабщиналда цебе къоялъун чӀана, къабихӀабщиналдаса бусурбаби цӀунана. Хирияв Расулалъул щаклъи гьечӀев халифа, дур сираялъ бицуна тӀагьал варис мун вукӀин, вагьабиязул питна, атеизмалъул бецӀлъи бацӀцӀадаб тӀарикъалъун тӀагӀинабуна дуца. Дур рухӀияб къуваталъ къалъана бецӀаб улка, бацӀцӀадаб дур гӀелмуялъ къезабуна жагьиллъи, жагъаллъараб гӀакъида дуца битӀизабуна, батӀул бугин хӀакъалда гьоркьоб гӀорхъиги бана. Доб Сталинил заманалъ Данияловас гӀадин, гьаб нухалда Дагъистан дуца хвасар гьабуна. ТӀадеги гӀелму-гӀамал, иман-исламги малъун, умумузул бацӀцӀадаб нухда халкъ тӀобитӀана. Дуца хъварал хӀикматал, баркал тӀахьазул тӀокӀаб баракат буго пайда босе лъаразе. Лъавукълъи щущахъ балеб батӀияб нур гъорлъги ккун, гъваридаб гӀакълугун лъай бикьана гьез халкъалъе. Халкъалда гьоркьоб ккарал киналго ишкалазе инсан хӀайран гьавулеб шархӀ гьабуна къутӀбуяс. Къадирас жиндие кьураб илагьияб къуваталъ къасигъат лъалхъичӀого лъай кьуна икълималъе. Щибаб къоялъ чвахулеб муридзабазул гьурчи кигӀан гьарзалъаниги хӀаллъазе жинца течӀо. Рукьбазда гьан турулеб балагьал рещтӀаниги, ралъад гӀадинан чӀана халкъ ккураб хагалидухъ. КигӀан гӀемераб захӀмат жинца бачананиги, жиндир хӀал-къуват лъугӀун татухун бугониги, течӀо тӀатине щибго, зергадичӀо лъидего, лъадарараб махх гӀадин тӀадеги чаранлъана. ЧучичӀо капуразе, кваних дин бичаразе, бичаса данде рахъун ругел мунафикъазе гьоркьоса гьел ролъулеб рагӀи бицана бадиб, бидгӀа загьир гьабуна бахчун гьез жаниб ккураб. Ккарабщинаб гьукъун цеве сангарлъун чӀана, суна чӀаго гьабуна чӀагояй ракӀ бугезе. РекӀаб агьлуялъ чанго соналъ гьабураб хӀалтӀи, хӀатӀикь мерхьун хӀакъикъат ккун чӀана гӀаламалъе. ХӀабибасда тӀабигӀат тӀубанго релълъун ккарав камилав инсан вуго ЧӀикӀаса СагӀид-хӀажи. СагӀадат жинди щварав щулияв магӀарулав, исламалъе гвангъараб гургинаб бадру буго, гургинаб моцӀрол. Жиндир хӀалимлъи, сабру, муъминзабазда гурхӀел, ХӀабибасдехун гӀишкъу, гӀажаибаб махӀаббат, магӀбуд Аллагь лъаялъул гӀирфаналъул борхалъи бахиллъизе бачӀуна дун пикру гьабулелъул. Мун гӀазаблъугьинчӀони пайда щиб инсанасул Аллагьасул диналъе даим хъулухъ гьабизе? Бусурбанчиян бугеб цӀаралъ пайда щиб кьелеб, дуца гӀадинан гӀумру тӀамулеб гьечӀунани? Аза-азар муъминчи мун сабаблъун, мун сабабалъеги ккун, руссуна Аллагьасде радалги бакъанида. Хвараб агьлуялда гъорлъ чӀагоясул гӀадинаб мисал букӀуна дургун субхӀат ккаравщинасул. Хирал асхӀабзабазе аварагасул гӀадаб мисал буго дур жакъа хӀакъал муъминзабазе, агьал гӀелму лъаялъул исбарсалав эсилав, мисалияб куцалда гӀумру гьабуна дуца. Дуца бицараб босун, дуца гьабураб гьабун, дур гӀадинаб тӀабигӀат, гӀелму чурхдузулъ ккусан, хирияв ХӀабибасул, гьесул варисзабазул нух ккун церехун ине тавфикъ кьеги нижее. Аллагьас дур гӀумругун гӀамал берцин гьабеги, гьардараб рахӀмат цӀобалъ вахчизеги гьабеги, гьардарав БетӀергьанас даража дур борхаги, халатаб гӀумруги кьун сахлъиялдаги таги. Истикъаматгун тавфикъ, ризкъилъунги гьабеги, хӀусну хатиматги кьун талихӀги дуе кьеги, БетӀергьан Аллагь вихьун дур хӀалхьизе гьабеги, Ризанул Акбарги щун ХӀабибгун цадахъ теги. Амин, я Мужиб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام خير الله، халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги рухӀ, гьуинал махӀалдалъун, салат саламалдалъун. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. Нилъер, алхӀамдулиллагь, росулъ цӀаларал чагӀиги гӀемер руго цогидазда гьединал данде ккун, цогидал гӀадин гӀемер гьечӀонигиха, нилъер дагь-макъал ругониги, алхӀамдулиллагь, гӀалимзабиги руго. Нилъер гьанже гӀалимзабазул цевехъан гӀадинав чи нилъер Къуръан мех дидаги букӀа цогидазги малъизе ГӀабдулхӀамид вугоха, дагь нилъер насихӀатаб нилъеца ГӀабдулхӀамидги рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цин цо кӀиго рагӀи абулелъа, Жабирдиги Сиражудин хӀажиясги абулеб тӀасан, гьеб кӀиго жоха гӀадаталъул рахъалъги, цинги гьединго ретӀа-къаялъул рахъалъги, дирго пикруха, цинги дида гъодин бичӀчӀина. Мисалалъе босани, дунги тамасханги цо жо тӀаса дагӀбадана, стройка тӀасан. Цо жо бана бу рукъ батани, кин батани, стройкаса дагӀбадуна кӀиго чи, тамасхану, гъолъул кутакалъ лъикӀ иш лъану чи, ва гьоркьоги вуго, гъоги лъану, гъолъуги цӀалуро, дун щибниги лъанаро чи. Ну, цоги вана дагьаро лъану чиги. Ва сухӀакъалъул бицинев, цо дагьадо мисла. Дун щибниги стройка лъанаро. Гьав гӀелан стройка лъану чи. ДагӀба бу тӀасан цо жо бана мехалъ, гьаб жо гьадин балеб бу, гьаб гьадин балеб бу. Тамасханас абину гьаб жо балеб ккана гьадин. Дилъ абину, нет. Цинги гьав цояс баму гьадин, гьавги щибниги лъанаро гьав, иги лъана ватан, кин ватанигиха. Гьас баму гьадин, дилъ балеб ккана гьадин. Бан гьадин биххан хадуб. Гьегъадин мисал бу гьабсагӀат, кӀиго чи дагӀбадана, цо лъано кутака, цо вообще лъанаро. Гьадам къаж лъана чи, гьал гӀемер лъанас нахъ бужи релълъин ру, гьазухъ суалго гьев, мисалалъе, дун гьев, дие лъана дам къаб жо. Лъанаги бана дам къаб цӀалиги цӀалун илъа, но цоги дагьаги тӀадехун ругаз лъаназ бицараб жоги, ида тӀака цӀалул жоги согга батина бу. Валъи гӀодун гъоза нахъги вилълъин, вилълъин угреске, олъану чесе, щирун гъоза бицина битӀараб бу. Валъи гӀолун жубала дам къажу лъанчи гъоза нахъги ру. Гьаб рахъалъин ру щибниги лъанаро чи гьела стройкалъе мисал. Гарам стройка лъанаро чи, стройка лъанчияс аб рукъал барикан гъос минаги, мина гураб цоги гъос убули хьана щинаб жоги. ГьабсагӀат суал кьуна чи, цинги просто суал кьуна чи жинда ракӀалъе гъос жинда пикру гьабе, илъа суал кисада кьуна бу. Гъо чис кисада кӀалъану, дун кисада кӀалъану. Гъо чи кӀалъану гӀелму асан, тӀахьаз асан, гӀалимзаз абухъе, гъоса исламалъ жан батараб жо асан, гъолъида цӀалуро чи 10, 15, 20, 30 соналъ. Гьав щибниги цӀалу чи. Цинги щибниги цӀалу чи, гьас дун кисе кӀалъану, илъа суал кисе кьуна вообще. Ида гьалъул хӀакъалъулъ гьаб темаса илъа цӀалуро кибу Къуръана жанисан. Гьаб гьалъул хӀакъасан дида чанго аварагасул хӀадис лъана. Аварагас кин ам жинерго лъим барукъара. Аварагас щиб бехун гьарашису хадув гьубулей, гьекъабсин гӀабса гьикъани лъананара чияз кьуна бу мисаллъи суал, цинги какуда жал битӀар руго гӀадин. Гьеб дир пикру хӀелъи бисин руго. Цинги гьеб бу дир пикру. Гьегъабсин хӀасад бокьарав чияс вахъун тӀадегин аварагас гьадин-гьадин гьубин абун хварав чияс хадуб гьабги гьелъе хӀадисги бице, гьелъе Къуръаналъул аятги бице абундин, щибниги лъанарав чи руго гьабсагӀат, цинги хӀакъикъаталъ лъанав чиясе суал кьуна, гъо лъанаралъун чӀилун. Гьеб буго дир пикруха. Дир жаниб бугеб бицин буго. Цогиги хӀакъикъаталъ Жабирид абураб жо, гӀадатазул рахъалъ батаниги, ретӀа-къалъул рахъалъ батаниги, муридасул рахъалъ батаниги, дун цӀализе ана мехалъ, 2003 годалъ, илъана аб росулъ интерес гӀун бан, цоги росулъ щвараб мехалъ, ва хиджаб къарал цинги гьанир закрываться гьурал рушаби ясару, хучал щила согӀа гьеун. Дир багӀар пикру согӀа гьеу. Гьале, алхӀамдулиллагь, гьабсагӀат ру кигӀан-бокьаниги, тӀурас семьяго ругаги руго, гӀагарлъи бугаги ру, цинги гьеб цӀикӀкӀун баину, машаллагь, алхӀамдулиллагь. Ну, сорахъалъ босараб мехалъ, дирго ккана пикруха, Жабирги бугӀун буго пикру. Гьаз нилъер ретӀина замечание, хӀакъикъаталда нилъеда квеш бихьинараан, тӀасмаса абун таниги, хӀакъикъаталда бугга жо халкъи гьаз нилъеда гьабура замечание. Жабирни мисалалъе. Цо мурид вана, радаса къаси бирдеги танаро, рабитӀеги танаро, цинги цо бихьинал тӀахьараб мехалъ, цинги устарасулги бисина, меружги бисина. Гьаб рахълъин балараб мехалъ, цинги хӀакъикъаталда чӀучӀ лъалихьани, гъосул семья балихьанаха. Гъосул хизан балараб мехалъ, гъосул хиясазе балараб мехалъ, гъосул васазе балараб мехалъ. Нет, гьегъо чи щодан бейна пикру. Щили гурелъул, вас цинги гьегъадан, мисалалъе, нилъер исламалъ бисун буго, цинги чӀужугӀаданалъул гӀаврат ккана гьаб гьумерги, гьаб кӀиябго квери хутӀа нахинаб жо. Гьегъаб нахинаб бетӀере бихьинав, яжнабияв чияса, васгӀалгиха, васаса дашируги цоги чияса бехьараб гьан, нилъеда бисун буго бохӀуг танаралъи. ЖужахӀалъул цӀаялъ гьегъаб жо бохӀуг багӀнаро, гьегъадинан, гьегъаго пикру, гьегъа чӀужугӀадан хванидин. Ва гьегъаб жоги гьубулеб башани. Цинги гьегъадинан буго гьегъо чи, цинги гьегъадин мурид кин вану, цинги Жабир абураб бисани гьегъаб жо интересный жо. Цинги яги дида дир пикру, яги гьегъо чи вугӀлихьана, тӀаса-масан мурид вун мужимагун гӀадамазе хвелел гьуну чи, яги гьегъо чи вугӀлихьана, хӀакъикъаталда чӀужу батӀаяб пикри буго, чӀужуялъ бокьухъе хинел гьуну чи. Гьаб кӀиялъго цояб гуро, кигӀан уран илънаро, батӀа жо гӀилин жин рес бугашин. Цинги нужги уриха. Щивав чиясе цинги муридги вудун, цинги рукъе рушабиги ру, ясалги ру. Ну, дилъ гьадинан танаро, гьал кинда багӀана гьеб муха. Гьеб ба кӀиявго гьаз абураб тӀасан буго жо. Гьанже дайне суал кьеги, цинги ида лъикӀ ургъун гурого. Цогиги, цинги сусада гьоркьоб отношениялъул абун Жабирид. Сусада гьоркьоб отношениялъул хӀакъалъулъ абундин, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ал-муъмину алифун маълуфун, ва ла хайра фи ман ла яълафу ва ла юълаф». Муъминчи, гьев чила вуго, живги гӀадамазул гьоркьов жувагъун магӀну, жиндиги гӀадамал жувагъураб магӀну чи. Мисалалъе, мун андин гӀадамазул гьоркьой, гъваза гьоркьовели, гъвазе бокьина мун. Цинги вагин дуда рехӀал рекъелевлъано жувагъун магӀну. Гъвадинги гӀадамал дуда гӀебехиги бокьарасул ситуация ккараб мехалъ, дуда гӀебехиги регьун, дудаги жо бислъи бегьину. Дудаги цинги данде бали бегьину. Гьев чилав муъминчи. Алифун маълуфун, живги ругьуну, жиндиги ругьуну. Хадуги абина аварагас: «Ва ла хайра фи ман ла яълафу ва ла юълаф». ЛъикӀлъила гьедин гьев чияса жани, цинги жинеги гӀадамал ругьунлъинаро, живги гӀадамазул ругьуна гуро. Гьекъал нилъ сусада ругьунлъине ругондин, гӀагарлъи гӀагарлъи, цинги бусурманчи бусурманчияс, цинги ругьунлъине ругондин, цинги гьеб жо багӀнароха. Нилъ сусаги ругьунлъина, цинги Жабир гьав гьитӀинаб замечаниеха, гьитӀинаб замечание гьулихьан нилъ гучо бехлихьана, гьегъ гьитӀинаб замечание нилъеги гьулеб гӀо. Цинги нилъ кутакаб, цинги цо тӀинда росуги бу, нилъ журагъурамги рухӀлихьана. Ва динги цоги аварагас айну, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго батӀияб багӀна бусурманчиясе кьелихьана хӀакъ. Цо багӀна цохӀо бусурманчи вугун кьелихьана хӀакъ. Цогила багӀна гуро, мадугьалас кьелихьана хӀакъ. Мадугьал лъабго батӀияв. Цо багӀна мадугьал кафурчи, гъос кьелихьана цо хӀакъ, мадугьал вугӀиялъухъ. Цогигила багӀна мадугьал бусурманчи, гъос кьелихьана кӀиго хӀакъ, мадугьалги ву, бусурманчиги ву. Цогила багӀна кьелихьана лъабго хӀакъ, мадугьалги ву, бусурманчиги ву, гӀагарчиги ву. Гьеб босандин, исламалъ рекъин гӀагарлъи абине, кӀикъого рукъалъ абинаха, нилъер росулъ гьеб лъабго хӀакъ тӀубалихьана гуричи гьев. Валъи гӀоло нилъ сусада ракӀ битӀунги, цинги кӀалъалихьана, цинги журагъурамги рухӀлихьана. Цогиги гӀемер багӀна жубу гӀадамазул, дилъа дего ревизия гьура жоха, нужедаги бисахъун, нужедаги кайчес гьулеб лерищха, валъе цинги способ гьеб нахъ энуле. Дунги гьавги ван кӀивучи бехчӀем, сусада хабарги бицина, цинги рекъем рана кидаго ана бан гъадина гӀумру. Нахсан гьав чи ила какинвана цогияс. Ила гъосас уже бицинеб бана, гъосул лъикӀ гьаб гӀамал бицинеб бана. Цинги хӀакъикъаталъ щивав чи суал кьехьана жинего, де гӀадамал ресли бокьина, де какли бокьина гӀадамал. Дир кинада гӀамал буго. ГӀадамал кидо какли бокьинеби дир гӀамал-хасият буго, ресли бокьинеби буго. ХӀакъикъаталъ бихьана ресли бокьинеб гӀамал-хасият. Мисалалъе, гьав чу де вообще вокьинарав чи. Дилъи дего ревизия. Гьав де вокьинарав чи, улъи гӀемерси какин вагӀан чу гӀумру жани. Илъа гьасеги какин, васеги какин, досуги бисина, асул цин квешашин гӀамалаги рисина. Гьав чу де дунала биша вокьинарав чи. ХӀакъикъаталъ гьеб илъа бисаращинаб, асас нагъа рагӀи абурщинаб рагӀи сабаблъун къиямас къоялъ дун асаса хӀереккелаха чу вугурав. Илъа гьасе дир какалги кьереккелаха чу вугьав. Щиргулъун гьав тӀаса лъугьин уни диасан. Дилъа дир гьурущин лъикӀа гӀамалги кьереккелаха чу. Кьеле дир гӀамал гьеунин, гьасул квеш гӀамал дие белаха чу вугьав. Дуе бищун дуналалда вокьинаро, дуе бищун дунала рихаро чи. Улъу васнахъ замана бисина кидав хабар. А хӀакъикъаталда дуе дуниялалда бищунго бокьине бугощинаб чи васе кье реккелахъе жо балагьулъа. Яги васухъа дуе релахъе щинаб жо балагьулъа. ХӀакъикъаталда бищунго цӀакъ нилъеда мацӀ цӀунилан ккан чи щив вуго? Гьегъо чи гуро. Гъов чи нилъер хӀакъикъаталда бищунго цӀикӀкӀун мацӀги цӀунилан ккана, нахъсе гъибатги гьулеб бинаро, бугьтанги гьулеб бинаро, гъосе зиянги гьулеб бинаро, цинги гъосе гӀебер хӀалекат гӀамалги гьулеб бинаро чи хӀакъикъаталда именно нилъер бищун бокьинаро чи. А нилъеда гӀакс гьабуна. Нилъ хӀалекан нилъеда гьегъо чиясе гӀебехъе жо гьуна мехалъ, гьав ди бищун де дуниялалда бокьинаро, гьав деги цинги де гьадин-гьадинаб квеша жоги гьуна, де заралги гьуро, гьав чиясе ищ дун хӀелекелхъо къиямасеб къоялъ? Гьасай ищ дун накабизе чӀелекелхъо? ЧӀанаро валлагь, илъас рагӀи абинаро гьесие нахъе. Гьесда нахъ абулаан де бокьина, гьасас абула илъа нахъе аб жо. Жинде бокьинесе кьеле. Бикина гъолъа жаниб багӀан гущинаб жо, нилъед пикру лихьана, щибаб нилъед квеш щтанаан. ХӀакъикъаталда цинги чанго чи багӀан гьаниб пикру гьабе, нилъед лъалихьана щибаб сона ахир нилъед вихьана ревизия. Гьаб сона жани, илъа цин гьаб гьунаб багӀан хадус сона цо жо цӀикӀкӀула, илъа щиб цӀикӀкӀун батаниги. Гъибат гьуле илъа дагьлъула. Гьун хадус сона тӀубараб сона жани илъа дагьлъура щиб гӀаб жо. Гьегъадин лукан илъа щиб ревизия. Аллагьас тавфикъ кьеги, цоги халатун лъимбина гьаб жо хӀакъалъулъ абуги кӀване ахӀубули. ХӀакъикъаталда цинги тӀинав чи вуха, дир ккана багӀан цоги су росабалъ гьаниб эхесаб бигьун гьадинаб цо чияс нухӀ гьалагьурун абин, гьадинаб цо чияс цо жал бан абин, масала, цӀеги батани, лъабну батаниги. Дир ккана багӀан нилъер гьаниб цо хучада, цо гьединаб цо нилъер цинги дозул щибаб росдал хӀубалал руго росулъ, эхедин. Цинги гъол хӀубалал ругун хӀварачиги росулъ гьенир ругун нилъер хӀабалъ. Цинги гъолъе гӀолабалъа гьал, цинги гьадинаб росулъазул цинги цӀикӀкӀараб связь буго. ХӀакъикъаталда нилъер гьал гьаб жо баналъ бихьун кинав чи нилъер ругощин. Цинги кинаб, цинги гьебаза поддержка гьуращингиха. ХӀакъикъаталда цинги гьединав чи рана, хӀакъикъаталда рохел ккарав чи. Мисал, лъанароха щибаб чи баналъа дун рохина, цо росдал цо жо гьубуна чи. Гьабазун хӀалтӀине махалъ билбал тани вагӀана варуккус. Вадинго цинги, мисалалъе, Иса АхӀмадид, цинги росдал главас гьунагӀин жо гьун мажгиталъе. Дида дун лъанмалъ цӀун тараб цинги кин лъан ругӀа мажгит я туалет гьаругӀо, я цинги кегьичун бакӀ ругӀо, цинги гьечӀесеб мажгит чӀелуна кусги. Цинги цо-цо чи цӀикӀкӀила гьунум ани, Иса АхӀмад бищунде цӀикӀкӀули, майчани чороклъи гьун чиясул, ваще гьубуго тиясан. Цинги дубажин штукатурка батаниги, мажгит кин чӀелун батаниги, къачӀан батаниги, гьеб росдал жо, гьеб росдал хӀалтӀи цебе инев чи, гьев кутака росдал полезный чи. Гьединго цинги Шархун Шамил, цинги НухӀазе. Гьединаб цо росдал общий жо гьубуна кинав чи ватаниги, цинги гьесдасан росдал полезный, гьесдаса цӀигӀан чи росдал ванаро. Гьаб цинги тазияталъ рукъ бана мехалъ, нилъер лъанаха, гьеб щиб бакӀ барашин цинги биххун араб гьадинаб бакӀ ма, гьитӀинаб мажгит буго бакӀ, ва лъел мажгит бар рукъ, цинги мадрасалъ цӀар абуниги, лъай, нилъер лъанаро вакъфу марашин мажгиталъе кин марашин лъану чи тухчин лъан жо ватӀу, ва гьадин мажгиталъе къулгӀан бехур рукъ батар горго, нилъер цинги именно мажгиталъе бар рукъ багъоркь буго, именно мажгиталъ лъанабу, хадуб мадрасалъе хӀатӀуниги, лъел хадуб лъалиги, цин раиназа мажгит бар рукъ бу, гьеб мажгиталъе вакъфу батан кин батаниги, мажгиталъе бакӀ бу, нилъер цинги мадрасалъе хӀатӀулаго, цинги хадуб кин-кин щиб бакӀ рехьел бена, гъвандеги мажгитлъун бугӀли. А так гьаб тазияталъул суал хадуб-хадуб, иншаллагь, нилъер бугӀнаро. Жакъа къояс нахин нилъер хьараб хӀвелги гьанжин тӀубалеб бу. Цинги гьегъо гъоркь квен гьуна бакӀги бу, рукъе гӀадан чи куналиги ине хьанаро, рукъе бехьли хьанаро, дир гьаб рукъ бун тӀаде вар гьоболасеги, гӀагарчиясеги, ва гьайне гьенисаго эхеан. Цинги цоцазда кьижли куналиги вачла, цинги гьаб, цинги кунали рачинаро, жо рачинаро абураб себеб гӀумалъе бена, гьанжес нахин гьеб, цинги гьеб суал бугӀи дир шаклъисин гьев. Гьанже лъикӀлъун раинаро, цинги, иншаллагь, дагьиги лъикӀги бугӀна. Алъ бехлъун лъер кинал гӀагарлъи бугищинги эхер вучизе, вообще росо связго гьеал. Цинги ункъо-щуго лъалжин сон хӀасо гӀагарчи хвани гуро гьанир ригьинарал, гьегъадина чиясги 100, 200, 300 йикьун, цинги гьабилъа тазиятги бан, интӀадги бу, гъоркьги бу, мадрасаги бу цадахъеб. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьадинал цинги росдай полезный, цинги росдай ургъел бугал, цинги гьединал гӀадамалги нилъер хасго бечедал цинги рес бугал, гьеза барги бан гӀемераб. Цинги Аллагьасе, цинги кӀиго батӀа-къада вокьина лагъ. Цо чи вокьараб мехалъ Аллагьасе мискинлъила гьунаго. Чи вокьун мискинлъиялъ жаниб васеб маслахӀат бугӀун. Цоги Аллагьасе вокьараб мехалъ цо чи бечелъила гьунагъас. Чи вокьун бечелъараб мехалъ садакъа кьун лъилъам. Аллагьас гьедин ратайин нилъер ратарщина бечеда чиги. Цинги Аллагьас нилъер рурщин нухӀай чуриги. Аллагьас гьаб моцӀалъин гьубураб, цинги гӀамалги нилъер лъикӀаб гьубиги. Аллагьас къабул гьубеги. Цоги аварагас хӀадис бу, Аллагьасе цо лагъ рихараб мехалъ, гъо хираб гӀужу жанилан тӀамина квеш гӀамал гули. Цинги нилъер лъалихьана, хасго гьал хирал моцӀазда жани цо квеш гӀамал лъихалъуандин, Аллагьас жиндир ццин бахун бугода гурони гьаб заман жи гьаб жо гьуле тӀамли угӀун ккелихьана чияс ракӀалъа. Цинги гъолъе гьаб хирал моцӀазда жани нилъер цинги кӀваран квеш гӀамалги телихьана, нилъер унти себе-себе батӀадалъ бисин бан, къанражулъ бисин бан, долъолъ бисин бан, гӀемер тема, гьанже, иншаллагь, гьеб далъан буго, гьелъул бисларо, гьанже цо гӀадамал обсуждать гьуре, гӀадамал нас гъибат бумукана, гьаб заман бищун кӀудаб унти. Гьеб нилъер телан кӀвелан яхӀ бахъе, хасго гьаб моцӀи жани, Аллагьас гьелъул цинги гьаб моцӀил хӀурмат гьуралъухъ, нилъер Аллагьас нилъеги гьелъ ажруги цӀикӀкӀула, Аллагьас нилъерги хӀурматула, иншаллагьу рахӀман. Аллагьас киназего гура гӀамалги къабул гьавиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цоги абулеб абугонаро жо. Мисалалъе, буго жо букъал алихьанха, гӀагар ругони, кин вугониги, гьаб тазиятал рукъ бана мехалъ, дида дир пикру идхьана гьаб цинги тазиятал рукъ, ретӀин МухӀаммад вугӀундин гьаб жо балеб бугӀун. ГьадигӀан хехго, 10 сон балин бена, кин батаниги, халат цӀан батаниги, батӀадаса къайда бумалъи бе рес бу. А так гьаб цинги тагӀзияталъул рукъ бана мехалъ, гьев чи цани борщана хӀалтӀи, цоги чияс гьулеб буго. Я эхеде векерун цинги, я цинги гьани отчетал батани, дибирихъ батаниги, эхеде батаниги, транспорт батаниги, кинаб гӀарац батаниги, тӀосасе гӀарац гьей амахалъ, жиндирго магазинас уже 50, 60 бахун магӀа хадур, иншалла, Аллагьас цинги гӀарац кьелев чиги щван, цинги Аллагьас гьеб кьура щивасул цинги гӀарацги къабул гьабеги, азазариги бахубеги, гьеб сабаблъун алжан кьенги хъумати щивав чи. Цинги нилъед хас гьабизе дугӀаги гьулел ккела, цинги Жабир улъей шула, ватӀан Сиражин суби. Кьезу рахӀматулла, кӀиго абиз кьезу. Гьанже нилъер жакъа машалла лъикӀаб мажлисги лъугьана, суалги рукӀана, жавабги рукӀана, нилъер Аллагь разилъаги, нилъер суал-жаваб кьурал чагӀазеги лъикӀ мажлис лъугьана. Нилъеца ахирда бачӀи заманги щун бугелъул, ал руччаби рукӀана нилъер жора гьечӀо хутӀун гьелъ. Сажни ХӀажиев дун ГӀабдулхӀамид ТӀамасханов нилъеца даб жо гьезиги бицила. Гьанже нилъеца ахирда бакӀарила, иншалла, дав ТӀагьир ХӀажи нилъер жамагӀаталъул чи, Къуръан мехги ватулев, гьасие рагӀи кьела нилъер, иншалла, жамагӀатасул баркала кьезе, цогидаб гьабизеги, хадур рахӀматуллагьас абулеб жиндиги бугин абизе жо абун, гьедин Ибрагьим гьанже ахиралда ахӀулеб жоги, цӀалулеб жоги цӀалун, дугӀаги гьабун, нилъеца тӀубазабила, иншалла. Гьеб мехалъ цо Шамилги вугелъул гьанив цо, нилъер цо общий суратал дагь руго, цо общий сурат бахъан нилъер букӀилан Шамил нилъер, иншалла, гурищха? Иншалла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дилъ абулеб щиб хала, дун цӀалулев чи гуро, цинги, амма ракӀ унтараб жо абулеб бокьинаха. Гьанже дилъ абулаха багӀараб жо Абу ГӀабдулхӀамидис. Дир удаг гьадин дун балагьун хутӀа, гьаб кинаб гьаб дилъ абулеб бокьун гьараб щин жо Абу ГӀабдулхӀамидис, гьале гьеб гьаб бухатӀой дир абулеб бокьун гьараб жо. Гьеб гьаб жо абу, гьаб гъибаталъулги бисе, цинги гьаб силату рахӀматалъулги бисе, цинги гьаб нилъер лъикӀал чи нилъер кутакалда лъикӀал гӀадамал нилъер гӀагарлъи бу, только дагь мацӀ кӀалъай жабуте. ГӀадамал нахъсан кӀалъай гьаре бун жеда. Цинги гьаб тӀалъи хӀалтӀиги гьун нилъер, цинги гьани гьанаб жуги бу. ГӀалимчи гьарин гӀунгу дир кӀалъале дун кӀалъанаро. Дир кӀалъалахъеги, дида ракӀалъа буго щинаб жо абу гьани. Аллагьас кӀодо гьареги. Баркала бу азазарго, гьанир ва вегьарущин чиясе балай нилъер ничавкаса гьани регьанчи гьабаза киналго бусурбабазул нилъер диналъул вацалай гьани. Гьани бегьараб мехалъ бехьинаб буго, щив чи гьаниб бегьинаб буго. Нуж балагье, пекру бе нуж ялъалъул. Гьаб диналъул гьадин, гьаб гьадин баракат буго нилъер устарзабазул, гьадин баракат буго нилъер Мисал Усман афандиясул, къуддиса сирругьу. Гьаб баракат нилъер нахъе ине бищил бегьинаро. Гъо баракат нилъер нахъе ана, нилъер мацӀ, нилъер кӀал хвеуни, нилъер кӀал хвелихьана нилъер. Нилъелъа цо чи какуни, нилъелъа нилъерго гӀайибалахъ щехьана гьаб жо. Нилъерго гӀайибалахъ щехьана гьаб жо, нилъеца чиясе хабар бицани. Нилъер батине валъаца нусго гӀемер, тӀоцебе дир бу цогиясе гӀемер гӀайиб. Дир бу бищун гӀемер гӀайиб. Дун гӀинехун чӀилихьана. Гьинги Аллагьас гьасил кьеги киназего. Нилъ лъикӀ бу. Кумек гьабизе цинги, гьедин фонд гӀуцӀизе гьедин пикруялда руго. Гьанже цо бакӀалда суал кӀалъал ва гьедин гӀемер цинги рукӀана гъуба, цояс абуна цинги вахӀила нуж хъучада, нуж цӀедул лъанаб гӀун чӀун рукӀунелха, зигаралъ рачӀунелха лъила, нилъерги нилъ цохӀо бугила гьидерги. Цинги дуба гьидерги дурехун цо нуж гьедин гӀадамал зигаралъ рачӀунар нужер бикӀан. Дица гъоза абун гьадин. Гьид, нужеца цо заманалда тарихалда хъван букӀанин, хъучадесел ругел, жидеего бокьун, жиде гъорлъи рачӀун чӀар гӀадамал абун цояв хапалъ. Хадуса цинги, да, щивар заман арамаха цинги, нужеца нуж признавать гьавуни цинги, хъучадесел гьидерил гӀадамал рукӀин цинги, гьидерил цинги росу рукӀин признавать гьавун нужеца. Гьанже нижецаги нужги признавать гьаризе руго гьединан, иншаллагь, нижги рачӀун руго зигара жамагӀатги бачӀун буго цинги, ниж цохӀо къварилъи гӀатӀилъи гӀахьал гьабизе. ЦӀакъ кканиги жидер гӀадамал дурас керен рачӀун, рачӀун нужер цоре, цоги чи щвела, дижал цере щвела нужехъе. Гьедин абулеб ана гьецинги, гьеб бакӀалда гьеб цо рахъ. ГӀабдулхӀамид, дур гьаб вагӀза рагӀизе, дун рагӀизе гъоваса гьанив лъебго вачӀина, вала вачӀина, дир гьитӀинав вац. Цинги гьеб дуца абураб щиб калам ичӀищха, Гьаб дир рекӀелъе жаниб лъугьана дие гьабураб гӀазаб бугеб. Гьеб гӀазаб, гьеб жо дица жакъа, гьаб лахӀзаталдаса нахъе, дица гьеб дир чорхолъ бугебщинаб жо дуца абуна, ракӀалде батал буго. Гьанже гьав ГьитӀинав МухӀаммад, гьав ГьитӀинав МухӀаммад гьечӀони, нилъеца цинги, нилъер гьаб росда цинги лъала, киназда лъала, ГьитӀинав МухӀаммад гьечӀони нилъер гьаниб гӀемер жо букӀунаро, гьаб росулъ администрациягес рагьана, цинги гьаб росда гӀемераб кумек гьабуна. Мажгиталъе гьадин, мажгит бухӀараб мехалъги гьабуна, гьелъги гьабуна. Гьадаб мажгиталъул гьадаб михӀмаралъ нилъер росдада нур базабуна. Нур базабуна, хучаза росуги бугин абун, гьедин росдаздаги бихьизабун, цогидаб гьабуна, цӀакъ берцин росдае берцин лъугьана Аллагьасеги, Аллагьас гьесие алжаналъе халкъ базабазеги. Гьабил махида лъана, ниж чанго нухалъ къваригӀел щвараб ГьитӀинав МухӀаммад данчӀвала, оцӀал РахӀматалла цо къваригӀел щвачӀун бугел гьаниве, дун асул тӀарусна ин ккола, хъуба гьабул хӀалтӀи бугел гьалъав жо гӀезаб ккола, дун цо гьагъадин мисиги тӀадчӀун, жидер рукъалъул ишалдасаги цебеги гьабун, гьабунасинги Аллагьасинги кинабго гьеб тӀал багъарараб, квел багъарарасинги, ракӀалъгисинги гьеб лъикӀ гьекъон гьабизе бакала, хасият гьабил, хасият гьабил Аллагьас. Анбия-русулазул ирсидаса босарав, гьезул нух цӀуниялъул цебесеб кьерда чӀарав, исламалъул байрахъал рорхун жидеца ккурав хулафаазда данде дица чи восуларо. Дин малъизе гьунарги гьезул гӀадаб бихьичӀо, гьава-напсгун рагъулеб ярагъги гьезухъ буго. Гьезда аскӀов Къарасул къо гӀадада унаро, гӀумруялъул къиматги гьезда гӀадин лъаларо. Гьел лъаларев чиясул дин-ислам роцӀунаро, дуниял-ахираталъул рохелги гьесие гьечӀо. Рохелалъул магӀнаги гьел лъачӀеса лъаларо, лъараб къо бачӀун хадуб хайир гьелъги кьоларо. Ракьалда тӀад Аллагьас уманааллъун тарал талихӀ къараз гурони къец гьездехун баларо. РекӀелъ нифакъ бахчарав мунафикълъун гьечӀони, гьездехун рагъ гьабизе гӀакъилав вахъиларо. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلى وسلم إلى الله خلقة خيرية حبيب أحمد. آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، أبو حبيبك ارحم. Я Рабби, тӀаса лъугьа нижер загӀиплъиялда, заманалъ нижер рачараб жагьилаб хьвадиялда. Дуца нигӀматлъун кьураб исламалъул гьуинлъи лъазе гьабе, БетӀергьан, тӀагьалаб умматалда. Дуй вокьарав лагъасул керенги гӀатӀид гьабун, магӀрифаталъул нурал ракӀалде тӀолеб Аллагь, тӀад пардавал гӀемерлъун гӀелмуялъе нух къарал нижер къулубаздаса къасават нахъе босе. Къуръангин хӀадисалъул хӀакъабгин батӀулалъул битӀун хӀукму гьабизе хӀавлу-къуват кье, Аллагь. АхӀмадил варасаталда тӀаса бищараб магӀна щивав муъминчиясул гӀакъидаталъ цӀуне. Мун цо вукӀиналда дагӀба баларев, дур хирияв ХӀабиб витӀухъ гьавулев, тӀолго агьлу къибла тӀадегӀанаб макану, Аллагь, дуца цӀуне балагьаздаса. Биял гӀодор тӀолел ракьалги къотӀун, ракъида хутӀаги Кавказалъул халкъ, квераби дуцӀцӀураб агьлуги кантӀун, исламалъул гьумер бакълъунго агъаги. Миллатал гӀемераб нилъер Дагъистан тӀинияб кьучӀалда цолъун хутӀаги, сусада ричӀчӀилъун, ухуват цӀикӀкӀун, Аллагь, мун разияб къавмлъун гьареги. Къабул гьабиялде гӀанишколалда гьаризе гӀалавлъун ниж гьечӀониги, гьарараб кьезе мун агьлу бугелъул, гьабе нижее жаваб мужибу дагӀват. Нижер агьлу, кулпат, рукъалъул агьлу, тӀолго мадугьалъи, росу-жамагӀат гьаб заманаялъул афатаздаса сах-саламат цӀуне, Раббул гӀаламин. ГӀелму-нафигӀги кьун мутагӀилзаби, гӀибадат-диналда хурхине гьаре, дунъя тӀаса бищун, ахират кӀочон, ислам тун гӀадатал кквезе риччаге. РикӀкӀун кьураб къоял ахиралде щун, хабалъе руссарал нижер вацал, хасго рекьал тӀинде ккарал умумул, Аллагь, киназулго мунагьал чуре. Мун разияб гӀамал кквезе тавфикъ кьун, тавбалде ахӀе росдал агьали, руччаби, бихьинал, лъимал, умумул, иман рекӀел цӀунун гьидаят гьаре. Гьари нижедасан, жаваб дудасан даим гьабе, Аллагь, мун разилъигун. Разилъи дур гьечӀеб ижабат-саваб истидраж кколелъул гьелдаса цӀуне. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздасан, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса, дудаса рахъулъун тӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб хӀералдаса, мун разияб гурелъе балагьараб гӀелдаса, рагӀи унев чи хъвади, нилъер садакъаги буго, хутӀлъазе садакъаги босилаха, уже нилъер машаллагь лъикӀ мажлисги лъугьана, Саидул ХӀажиясе кӀудияб баркала буго, нилъер данде мажлис берцин гьабуралъухъ. Уже нилъеца, иншаллагь, сурат бахъила, общий. Ага, без бог потом. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.